Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya? Saya doakan kalian semua yang menonton video ini dalam keadaan tetap sehat selalu, oke? Nah, jadi ini adalah video kedua kalinya channel ini untuk nge-review sebuah keyboard. Dan ngomong-ngomong, ini adalah pertama kalinya kita nge-review sebuah produk, yaitu keyboard mechanical dari Digital Alliance. Yang katanya keyboard kali ini adalah keyboard terbarunya dari Digital Alliance yang katanya compact dan murah. Bagaimana kualitasnya? Nah, makanya kalau kalian penasaran, sebelum kita lanjut videonya, bagi kalian yang baru menemukan channel ini atau udah lama menonton video-video dari setiap channel ini tapi belum subscribe, silahkan dulu dong untuk subscribe channel ini dan jangan lupa untuk menyalakan notifikasinya karena channel ini akan selalu membahas seputar dunia gadget dan teknologi pastinya. Udah subscribe? Kalau udah, yuk kita langsung aja. Dan perkenalkan, ini dia mechanical keyboard Digital Alliance, yaitu adalah keyboard entry levelnya yang dari series Mecha Air. Nah, jadi kurang lebih untuk boxnya ya seperti ini. Dan untuk di bagian depan di sini ada Mecha Air S, dan untuk beberapa selling pointnya di sini ada compact layout yang 68K. Di sini untuk selling pointnya juga ada 2-in-1 mode, itu untuk kondisivitasnya dengan keycaps yang udah dual tone combination. Di sini untuk switchnya juga udah removable. Kemudian kita ke bagian atas. Nah, di sini kita bisa lihat nih, yang untuk varian warna dia ada dua warna dari Mecha Air S ini, ada blue and white dan ada white and blue. Di sini saya pilih varian blue and white. Dan untuk switchnya di sini itu ada yang blue switch dan ada yang brown switch. Untuk di bagian belakang, ya seperti biasa di sini ada spesifikasinya yang wajib kalian ketahui untuk si Mecha Air S ini. Dan selain spesifikasi, di sini juga ada tombol function yang wajib banget kalian ketahui karena memang di sini memang udah layoutnya yang compact, jadi kalian memang wajib untuk mengetahuinya. Karena banyak banget untuk kayak tombol F1, F2 itu banyak yang dikorbankan dari keyboard ini yang namanya compact layout. Langsung aja kita lihat apa aja yang tersedia di dalam boxnya. Nah, di sini kita dapetin yang pertama sekali itu adalah rangkap buku manual dengan kartu garansinya sekaligus. Kemudian di sini ya kalau kalian beli di official store-nya di Digital Alliance-nya, kalian dapetin faktur pembeliannya. Dan di sini pastinya kita dapetin satu buah keyboardnya. Dan di sini kita dapetin peripheral dari keyboardnya sendiri. Ini ada keycap spooler-nya, di sini ada switch spooler, ini ada cadangan dari switchnya yaitu brown switch ya. Yang terakhir di sini ada dua buah baterai. Nah, secara build quality dari Mecha Air S ini untuk di bagian depannya itu terbuat dari material metal ya, jadi lebih kokoh. Dan untuk di bagian belakang atau bawahnya ini itu terbuat dari material plastik ABS. Kalau dibilang kokoh di harga 350 ribuan ini terbilang kokoh juga, bagus lah ya daripada keyboard yang di range harganya belum dapat sekokoh ini untuk build quality-nya. Dan untuk dari dimensi dari keyboard ini sendiri itu ada di 310 x 100 di kali 44 meter. Dan untuk berat dari keyboard ini sendiri itu ada di 590 graman aja. Untuk dari keycaps-nya sendiri ini ada 68K, yang dimana material dari keycaps-nya sendiri ini ya lumayan tipis hingga tebal-tebal banget. Dia terbuat dari material ABS double injection yang didesainkan untuk hurufnya itu bisa tembus LED backlight. Yang sayangnya di sini keyboardnya belum memiliki LED backlight karena untuk keycapsnya udah dibuat nih untuk tembus LED backlight, tapi keyboardnya nggak ada LED backlight, sayang banget. Nah, jadi untuk switch dari Mecha Air S ini dia udah menggunakan switch bertipe mechanical Autemo, yang dimana untuk switchnya terdapat dua varian warna, ada blue dan brown yang kayak kita punya kali ini. Yang dimana untuk dari kedua jenis blue and brown ini itu signifikan banget ya, yang dimana untuk varian brown dia lebih kalem, adem gitu untuk dibandingkan blue switch yang kerasa cukup clicky alias rusuh banget kalau dibawa untuk mengetik. Alhasil saya lebih memilih, dan sebagai juga alasan untuk varian brown switch ini karena emang saya juga cobain untuk beberapa kali dalam membuat script video ataupun bermain game casual aja. Jadi ya balik lagi ke preferensi kita masing-masing pada Mecha Air S ini untuk memilih blue switch atau yang brown switch. Untuk brown switch itu dia tactile ya jenisnya.
Di sini juga untuk spesial fitur dari switchnya dia udah removable switch, jadi bisa mudah banget untuk di modding atau di custom lagi. Dan untuk fitur lainnya di sini untuk switchnya dia udah splash waterproof, yang artinya dia udah anti air, ya kena air sedikit itu jadi aman untuk switchnya. Untuk soal lifespan dari switch ini itu bisa sampai tembus di 50 juta kali klik, yang artinya kita bisa menggunakan keyboard ini bisa sampai bertahun-tahun ya dari soal kerusakan dari switchnya. Nah, jadi untuk soal koneksivitas dari keyboard mechanical MKRS ini itu dia menggunakan koneksivitas 2-in-1. Kalau kalian lihat di bagian depan sini ya, di bagian ujung sini itu nggak ada lubang port USB ataupun Type-C segala macam sebagai wired ataupun untuk recharge dari keyboard ini itu nggak ada, karena memang dia menggunakan sistem 2-in-1 wireless yang tadi itu untuk what's in the boxnya kita menggunakan 2 buah baterai seperti ini. Dia ditenagai 2 buah baterai yang tipenya itu AAA 1,5 volt. Dari koneksivitas dari MKRS ini itu menggunakan mode 2-in-1, satu USB dongle USB dan menggunakan Bluetooth 5.0. Untuk menyalakan dari sebuah keyboard ini itu terdapat switch on off, yang di sini untuk soal build quality dari switch on off-nya terasa awam aja gitu. Di bagian cover bawahnya terdapat anti slip, jadi kita bisa gunakan mechanical keyboard ini nggak mudah bergeser-geser di meja yang licin. Dan sayangnya untuk soal ketinggian di sini keyboardnya nggak memiliki adjustable fit lagi, jadi hanya berharap dengan sudut kemiringan atau view angle dari keyboard ini sendiri. Tapi lebih baik lagi kalau kalian punya rest hand ya untuk keyboard, itu lebih enak lagi, karena memang kalau saya coba dalam beberapa jam dalam mengetik itu bagian pergelangan tangan saya agak sedikit pegel, tapi kalau ada rest hand mungkin lebih enak lagi. Untuk identitas dari MKRS ini mulai dari bagian sampingnya terdapat tulisan MKRS, dan untuk di bagian cover bawah terdapat tag branding dari MKRS juga. Nah, jadi untuk feel overall udah nyaman banget dengan switch yang adem kalem pada brown switch ini. Sebenarnya balik lagi sih, kalau kalian yang sukanya yang clicky main game, kalian bisa juga pilih yang versi blue switchnya. Untuk dimainin game secara casual juga masih terbilang nyaman aja, karena untuk soal kedelayan yang masih cukup terasa minim, hanya sepersekian detik saja. Yang dapat saya sarankan, kalau kalian ingin menggunakan laptop ataupun komputer dalam bermain game, gunakan aja USB dongle-nya, jangan menggunakan Bluetooth 5.0-nya. Tapi kalau kalian ingin menggunakan smartphone, kalian wajib menggunakan Bluetooth 5.0-nya. Nah, secara kesimpulan dari MKRS ini, mulai dari kelebihannya untuk dari segi build quality. Jadi untuk segi build quality mulai dari build body, keycaps-nya sampai dengan switch-nya yang bisa kita modif lagi. Dan untuk pemilihan warna juga antara perpaduan warna biru dengan warna putih seperti ini, jadi lebih soft aja kalau kita letakin di setup PC kita. Selain itu juga untuk soal koneksivitas dari keyboard ini yang wireless 2-in-1 mode, kalian bisa gunakan untuk USB dongle pada PC. Dan kalau kalian juga ingin gunakan tab atau smartphone, itu bisa menggunakan mode wireless Bluetooth 5.0-nya. Dari setiap kelebihan pastinya ada kekurangan dong dari keyboard di harga 350 ribuan ini aja. Kekurangan yang dapat saya notice dari keyboard MKRS ini mulai dari ini nih. Nah, yang dimana keycaps-nya yang udah double injection yang tembus LED backlight. Sayang banget untuk keyboard ini tidak memiliki RGB backlight atau LED backlight. Jadi ya kalau kalian yang sukanya setupnya remang-remang yang biasanya mengandalkan RGB, itu sayang banget. Biasanya mulai dari mouse ya untuk sampai dengan kursi itu udah ada LED backlight. Dan kenapa kalau keyboard ini nggak ada? Selain itu juga dari LED itu ada yang namanya nggak bisa detachable kabel, atau dia nggak ada kabel sama sekali. Di cas pun nggak bisa karena dia tadi ya koneksivitasnya menggunakan ditenagai baterai AAA, 2 buah AAA. Dan mungkin juga untuk soal ini nih, nah fitnya ya, adjustable fitnya dia nggak ada pada keyboard ini. Biasanya saya membeli keyboard yang ada adjustable fitnya, jadi bisa saya atur tuh ketinggiannya. Tapi di sini kita hanya mengandalkan ketinggian dari view angle
keyboard ini sendiri. Nah, mungkin dari kalian ada yang ingin bertanya tentang mechanical keyboard Mecha RS ini. Bang, apakah worth it di harga 350 ribuan seperti ini? Jawabannya worth it aja, dan saya sangat rekomendasi banget kalau kalian ingin mengetik dalam membuat video, membuat skrip video, ataupun untuk mengerjakan tugas. Di switch yang brown seperti ini itu nyaman banget, adem-adem aja. Selain itu juga untuk soal ada yang tanya, Bang, worth it atau enggak untuk kita gunain dalam bermain game? Jawaban saya cukup rekomendasi kalau kalian ingin menggunakan bermain game casual biasa itu ya worth it aja. Tapi kalau yang FPS mungkin karena keyboard ini tidak ada wired, jadi ya kurang terrekomendasi aja. Untuk secara keseluruhan keyboard ini worth it untuk dibeli. Nah, jadi mungkin cukup sekian informasi review kita kali ini mengenai keyboard mechanical Mecha RS dari Digital Alliance ini. Jika kalian suka dengan video ini, silakan like video ini. Jika video ini bermanfaat, silakan share video ini ke teman-teman kalian. Dan jika kalian tidak suka dengan video ini, silakan dislike video ini aja. Apabila ada kesalahan dalam info review kita kali ini, atau kalian punya pendapat tentang keyboard mechanical Mecha RS ini, tulis aja di kolom komentar. Untuk link pembeliannya akan saya sediakan di deskripsi video ini. Oke lah, saya David Fadlianda selaku host di channel ini. Pamit undur diri, see you on the next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.